representative rokno paiphlaiya hamjakma yapharwi tini chwng press meet o norokni bwskango chwng kok sai khwnanai chini against o je kwbangma social media, electronic media, print media rogo chini against allegation khai tongmani chwng clarification khainai. Puila o sanani musugo chini borom gwnang EM Komol Koloi Hosmo Bhojon program o kwbangma community ni leader rokno jora rwui kok salaimani jorao masa musu koyekjon borok rok kok ma saya hwnwi, ta sadi hwnjago hwnwi. Boni against o je kaisa community ni against tei kaisa community ni walai rwnani naimani no chwng clarification khainani musugo. A dino bubagrani health condition belai khe hamya. Norok jotono sai mano oro jara media thangnai rok. Bubagrano aphuru dui dui bar treatment ma khai tongo. Aro bisingo boni BP belai low aphuru 90 by 50. Hingke o jorao chini bubagra chwngno bar bar sao, chini program ni time no kisa less khaidi, ani health condition belai hamya. Hai hwnwi chini bubagra chwngno sa sao. Hingke chini hodani je okra phainai rok, ojoma phainai, rai phainai, borokno chwng request khai. Chwng saba borokno nwng kok ta sadi hwnwi homanai. Chwng homaya, chini hodani okra rokno chwng request khaio aphuru. Nini hoda okra wngthwng, rai wngthwng, nini Kasu wngthwng, Narayan wngthwng, chwng borokno jotono se request khaio a dino. Tini a jorao chini Honorable EM Komol Koloi bo program conduct khaimani bagwi hoito bono chajakliya. Kintu bubagrani condition no bo chwng ma buchilainai. Chwng aphuru borokno community ni je chief phainai rokno sarakliya je bubagrani condition hamya hwnwi. Chwng khogwi si boni o bising indoor kaisa room tongmani o si Doctor SK Debbarma, Doctor Kahamno Jamatia no twi phaiwi si treatment khailai si aro si nini omorok charwi ma tongnai. Bobo chini dophano hamjakmani bagwi, dophani je okra rok, society ni je okra rokni bwskango kok thaisa thainwi sani muchungmani bagwi bo kosto wngtwtwi phano a jorao bo soijo khai tongkha. First o se ang bubagrano saha, bubagra tini nini health condition hamya khe nwng simi sasidi. Bad baki community ni chief rokno ulo phano jora rwlaisinai, hai hwnwi homani jora. Haiphano bo soijo khai tongkha je chwngno hamjakmani bagwi, dophano hamjakmani bagwi, dophano message rwnani muchungmani bagwi bo a dino soijo khaiwi tongkha. Hinkhe o jorao chini borom gwnang EM Komol Koloi ni against je allegation phaimani, kaisa community ni khilaf chini tak borom gwnang Rajesh Tripura EM tongo, chini Debjit Tripura tongo. Chwng jotono thansa, chini Da Animesh tongo. Chwng joto thansa, kaisa community ni against tei kaisa community ni against o chwng kok salaimani bagwi aro thangmani ya. Chwng kwthalaiwi bahai khe chwng yoksama mano. Omono se chwng thanglaimani nai tongo, salaimani nai tongo. Chini lama bomo hai khe thang khe chwng bwskango yoksama manai bubagrani ojama bai hai hwnwi salaimani jora. Jodio a jorao kunu kunu borok rok borokni chief no kok sarya rok tini dukho wngwi tongkha hinkhe chwng nakar sano aroni program ni je conduct khaimani o time limit rwmani o hoito lai teisa sani muchungmani bagwi bwkhani kokno hoito jora maliyani bagwi dukho wngjak khna, chwng bahaino jora rw maliyani bagwi dukho prokash khaio. Teibo dui number hinkhe chini against o kwbangma teibo social media, print media rogo phaimani. Chini Da Animesh, chini borom gwnang Deputy CM, boni against o chakri rwthani o nini rang nawi omo khaio rw hin je allegation khaio. Ani against o haino bono khoroksa engineer no favor khaio, boroni durniti no hornani bagwi tei kaisa o transfer khaio. Chini Delhi obhijan no twiwi rang collection khailaiwi hai rw hin je allegation khaimani. Omo totally baseless boroni. Kuno base kwrwi. Chwng tong ble oro jaga. Kuno proof tongkha hinkhe chini against jodi se proof tongkha hinkhe phunuk phaidi, bo mwnwiso chwngno proof khainai. Phonani oro chwng rang collection khaio hwnwi boro jaga ma phona contract ni thani chwng rang nao hwnwi chini Tipra Mothani bo borok na chwngno phunuk phaidi, chwng boni against action nanai. Even ani against wngkhe bo norok proof rwdi. Ang bo party ni suspend wngnai, chini teibo okra rok tongo, party president tongo, maharaja tongo. Tak chini Honorable Deputy CM ni against bo jodi si bo rang nawi chakri nakha khe proof rok phaidi. Borok no twi phaidi, bo mwnwiso chakri nathani rang ma rwkha. Aphuru chwng boni against bo action najanai. Chini bubagra jebabe durniti mukto chini Tiprasano thansa khlaiwi bwskang agoroni nai tongmani jora. Jebabe tabok chwng thansa ni yapri sewi ta agok tongmani jora. Koyekjon borok sudu politics no simi si borok uansogo je bwskango chwng bahai khe agonai bono uansokya. Boni against kok sanai ha, ani against kok sanai ha, chini joto khoroksa phasi badoliya. Chwngno walai rwnani bo naisinai chini EM tongnai rok bai chini Deputy CM, Deputy CM bai ani omo hai khe jebabe social media o troll khai tongmani. Bo totally baseless, mo dala, je Agartala based newspaper nokhanai rokno bo poito chawani kok ya, bo chini Tiprasa thansa wngmani no swkakni naimani se. Agartala ni based je newspaper nekhai tongmani, lagator chini against swi tongmani. Totally chini thansa no swbaiwi bwskango urumuru khai rwnani bagwi se swi. Hinkhe ang nirokno omono sanani muchungo je omo hai rokno sara Tripura ni chini Tiprasa rokno omono koinani muchungo, omo hai baseless news rok nini je chini against swi tongmani rok totally dala, poito chajaknai kok ya. Tei bo chwng phainai salo chini dophani bagwi samung kaham tangnani porikolpona nawi agok tongo, chini chobano bo chwng ragoni bagwi nirok jotono nuk tongo, Greater Tipraland ni movement tabok twlwk twlwk ma ragrwk ragrwk wngwi tongmani no nirok jotono sai mano. Miya phuru chini TWF ni je bike rally, sara Bharat borso ni kuno political party, BJP, Congress, CPM, omo hai party kotor kotor rok se si bike rally khaimaya kho bwrwi rok. Kintu chini Tipra o, Tipra Motha ni TWF bike rally khaiwi phunukha. Hinkhe chwng omo thansa ni mari, chini Greater Tipraland ni choba teibo ragwi tongmani bagwi chwngno teibo chini against o bwi tabok bachai tongo. Hinkhe bono chwng busi laini nangnai. Hinkhe ani ulo kok sanai chini yang borom gwnang MDC bo tongo, nini borom gwnang EM Rajesh Tripura tongo, chini Deputy CM tongo, bo Deputy CM paithago kok sanai. Chini Debjit Tripura bo kok thaisa thainwi press media o sai khwnarwnai je 15 tarikh ni ghotna je a jora o chini borom gwnang EM Komol Koloi ni against je kok samani rokno twiwi sai khwnarwnai. Jotono phung kaham, tini phai manjaknai press media rokno ani hamjakma tei lukurokno puila khulumung yapharo.